los nyob dab tsi ntawm ko? Nej los tos dab tsi os? Peb los ua si ntawm Hmoob Meskas qhov chaw dai siab xwb mog. Hmoob Meskas lub chaw dai siab ces yog tej no xwb mas lawv. Tej pom qhov chaw deev siab yog nyob rau qhov no. Dai siab li lawv hais ntag. Has nub no ces yog Hmoob Meskas lub chaw dai siab no na. Lub chaw dai siab nyob saum no, dai dai lub siab os. Tsis paub li os, yog los txog qhov no ces yeej paub tias Hmoob Meskas lub chaw dai siab na. Ces yog qhov no ntag os. Tam no lawv tsis qhib dej ne yom? Yog lawv qhib dej no. Peb ces nyob kiag ntawm Hmoob Meskas lub chaw dai siab ntag os. Ces yog tej no ntag los tej chaw no ces thaib ntawm no ntag. Leej twg los los yeej los rau qhov chaw no los rau ntawm no na. Hmoob Meskas tej chaw dai siab ces zoo no xwb a. Tej hmo mas hluas nkauj tuaj pawg lug tej no, tam sim no tseem ntxov ntxov ces tsis muaj hluas nkauj os, nej ib chim muaj hluas nkauj peb khawm hluas nkauj nej xyuas na. Peb cov av twv no khawm hluas nkauj nej xyuas. Los so ntawm Hmoob Meskas lub chaw dai siab na. Lam los so ntawm no seb puas muaj tej tug tub hluas tuaj pom nej thiab os. Muaj cov tub hluas yuav tuaj pom nej thiab na. Lawv nyuj laus noj zaub mos kav liam. Yeej tseem tshuav cov me ntxhais nkauj nkauj ntxawm thiab, cov ntxhais mas ab yeej tseem tuaj kawg na ib pliag nej yuav pom. Tej qab nab no mas yog cov tab tom yog cov niag nyuj laus xwb no. Nyuj nrab yuav noj zaub mos na. Cov no tab tom yog cov yooj tau tau kub nrau cog cog xwb ntag. Tab tom cov yooj tau tau kub es nrau kwv xwb ntag na. Tej no ces Hmoob, lawv hais tias a nub saum ces yog Hmoob Amelikas lub chaw dai siab ces hmo no peb los ua si ntawm no ib pliag. Tab tom hais tias yog 4 moos tawm. Tus no yog kuv tus yawm yij tus cuas na, yog niam txiv no poj niam, nkawd tus tub hnav tsho daj. Ho pab nram no ces yog ib pab uas nim no ib pab hluas los na, hluas nkauj los xyov yog hluas Hmoob tsis paub li, taub hau tas tus thiab tsis paub li na. Ces ua no kom no, thaij li no na. Tom no lawm. Tab tom los zaum ntawm lub ntug pas dej no ua si na. Saib pas dej, los pas dej ua si. Ntawm no ib chim ces peb yuav ntsia lawv tso dej thiab tso dej ua si thiab. Tej zaum ib chim lig zog no peb mam mus nrhiav chaw so na. Peb tseem los ua si ntawm no tsis tau mus nrhiav chaw so thiab, los saib tib neeg ua si ntawm no thiab. Peb los ua si ncig zaj no thiab no na. Lub tsev no thaum ub lawv kuj pub nce tab sis nim no lawv kuj tsis pub nce saud lawm. Tej zaum yog lawv kho tsis zoo sab saud tsis phem ces lawv tsis pub nce saud lawm. Ces tib neeg kuj nyob sab hauv no thaij duab ua si ncig zaj hauv no xwb. Sab nram no yog lub pas dej na, sab pem ces tsis muaj pas dej, tsuas yog hav nyom thiab chaw taug kev lawm xwb. Ces pas dej ces nyob nram no lawm xwb os.